Moro, moro, moro bon dia, un felis mainta, mainta ku nos ta habri ku alegria, dia promé di novèmber. Saludos pa tur esnan ku ta huntu ku nos awe. Nicole kompañando nos, Ivan, nos hasi un fushon di moro bon dia ku nos mainta. Felis mainta koleganan. Felis mainta, bon dia. Sigur sigur den nomber di Smith and Dollars Coffee nos kier a desea bo un felis mainta, nos ta brinda masha masha dushi mes. Nicole, esaki ta nos coffee di mainta. Smith and Dollars. Heerlijk, heerlijk. Heerlijk, no? Si. Un placer den nomber di nos tur, sigur un bon bini. Pa stroba mi wak mi canalnan internacional cu mi ta gusta wak, pasobra di mainta tempran mi a lanta pa mi sigui mi sigui bo. Hopi hopi nice. Danki, danki pa ricibi mi. Y mi ta spera cu e hermandad aki sigui. Pa nos birthday bai pa Habana. Nos ta bai otro aña cu Dios su poder, nos diescinco aña di celebracion di nos mainta. Nos tene riba agenda pone cu nos tambe ta bai seca bosonan. Ke men nos ta bai haci esaki atrobe, pero otro aña cu Dios su poder. Sí, nos ta bolte ori. No, nos ta wara bosan aya na Tele Curaçao, na seri Ararat. Y ki bunita berdad cu nos por haci un fusion asina aki di nos programanan. Anto awor tambe riba tur plataforma, pues un bon dia tambe, pasobra nos tabata riba canal 23 segun mi, pero awor aki tambe cu 13, no? Exactamente. Bueno, Y nos ta den un luna nobo, Ivan. Esey ke men ke conteo pa fin di aña. Oficialmente hopi hende ta cuminsa awe, tin hende cuminsa e caba di october, pero tin hopi hende ta ta warando dia prome di november cuminsa conta. Y nos sa cu e tempo ta duna bo, ta hinca bo manera den ambiente fin di aña, no? E yobidanan, bo tabata bira scur lihe. Esaki ta e parti di dje, no? Pero tambe awe oficialmente magia di Pasco ta cuminsa awe nochi nuebe or. Ke men tambe mi ke haci invitacion di awo ki caba pa tur esnan cu hopi, hopi, hopi aña ta sigui nos. Danki pa semper ta support nos. Y awe nochi nos ta habri e season cu magia di Pasco. Ke men e season ta bay bira hopi pisa pa bo atrobe. Si, di mainta te anochi nos ta mesun dia trahando. Hopi energia, hopi koffie. Bo sa, hopi koffie, pero mas ainda mi ta bisa Papa Dios danki pa e talento ku esaki ta un talento ku bo ta haya y mi ta gusta mi trabou. Si bo ta gust'é, bo sa Nicole, Ivan tambe, bo ta hasi ku amor. E no ta ègt un trabou, pero e ta bo pashon. Exactamente. Y pa bintishete aña, pa bintishete aña Nicole, e mester ta pashon. Henter un bida, henter un bida, no? No, hopi great. Y no ta prome bia cu nos ta traha hunto. Pues ta hopi leuk di ta hunto cu bosnan Ta bek. contento y wak bo bek den cas cu nos por traha awe hunto. Tempo di Tele Curaçao ya nos ta ta hunto caba den mes espacio. Pero atrobe pa nos ta honor cu bos ta kinan. Hopi danki pa acompaña nos. Y danki no, cu mi por a Penetrá tambe drenta nos mainta un ratu. Sí, pasobra ma wak bo ba penetrá noticia, bo a bai tur kami mi di awenochi. E úniko ku Nicole falta ta awenochi a habri magia ku nos. No, esei nos un par di aña pasá kaba, dus mi ta mi ta lag'é pa boso. Fantástiko. Awe nos ta promé di novèmber, awe tambe ta den e mundo di kristiannan, awe nos ta katóliko, nos ta yama awe ta dia tambe di tur santo. Sigur sigur mañan ta dia di tur difunto. I asina ki e dia lo sigui bai. Nos tin un dushi tempu, un tempu di awa ku a kuminsá na Hermana Isa Kòrsou, por sierto. Nan tin ya kaba algun dia atras ku nan ta hañando e efektonan di esaki, pero pa nos aki na Aruba e ta kuminsá práktikamente awe i lo ta kontinuá te banda di djabièrnè ku e tempu lo keda hopi instabil. Esei ta un fluho di bida, un disturbio ku a kaba di nase dos ora di mardugá den den e área di pa nòrt di nos isla i e ta bai direkshon di America Central, ke men Nicaragua i tambe Costa Rica, nan ta den e pèt n'e momento aki. Pero e chèns ta hopi chikito, pasobra apenas e tin 20% den e dos dianan aki, un 50 pa 60% e chèns di desaroyá i bira algu. Dus esei aki rato den nos boletin di tempu nos lo anunsiá esaki. Ivan, nos ta contento awe pasobra atrobe nos ta den ambiente di fin di aña caba y Nicole tambe nos ta contento di berdad cu bo ta awe cu nos cu tur esnan cu for di mainta tempran a lanta tempran pa sigui bo manera semper y atrobe nos ta manda saludos pa tur esnan tambe ta compaña nos den momentonan aki. Amo a gusta e fusion aki masha. Ivan, ami ta hayele cu nos tin cu ripitié hopi bia mas. Sí, toch? Bueno, hopi bia pa aña Sí, ma gusta quizás. e fusion aki nan. Sí, sí, sí. Y papiando di Pascu, bosan ta full decorá caba pa Pascu aki nan, no? Sí. Nos ta den ambiente caba. Awor cu mi tin e presion, ora mi bay bek Corsou, mi tin bay papia cu Papia cu nos nan, hendenan papia. di Tele Curaçao, ban pa bay, nos tambe tin cu decorá. Awor sí. Pa bisa nan caba dja awor. De facto, nan e Mensahe a informacion. yega. Pero, nos ta cla pa cuminsa, Ivan? Nos ta cla pa cuminsa, laga nos bay den e parti riba un dia manera awe den historia. Awe nos ta prome di november, nos a compila algun datonan hopi interesante cu nos kier a comparti cu bo. Entre otro, inicio di e pelicula tan gusta na aña 1921. Kaminda nos ta kòrda e pelikula E Tormenta Perfekto, The Perfect Storm, ku te awe nunka mas nan a haña ni e tripulantenan ni ni e boto. Despues historia a siña nos si ku dos di e tripulantenan ku a fayesé a bin haña laba na kosta di un di e islan ku ta ela. Ban wak un rato riba un dia awe, promé di novèmber, den historia. Riba un dia manera awe den historia, nunca mas a tende di Andrea Gay. Union Europeo ta drenta na vigor. Y riba un dia manera awe ta e premier di e pelicula Titanic. Tur esaki y mas awe prome di november den historia. Durante e promé biahe transatlántico cu e Zeppelin De Graaf, e comandante mester a bula e Zeppelin pasa dor di un tormenta y cu consecuencia cu e Zeppelin a sufri basta daño. Pa nan bolbe bek pa Alemania, nan mester drecha e daño. Mientras e reparacion tabata tumando lugar, e Aleman Hugo Eckener y su crew a haya un parada di bon bini pasando den e caya di New York Broadway. Despues di dos siman di reparashon, dia bintinuebe di òktober de Graf Zeppelin ta sali bèk pa Alemania. Riba un dia manera awe na diesnuebe bintiocho, de Graf Zeppelin ta yega Alemania bèk den un rèkòrt nobo di tempu, kubriendo un distansia di 6384 kilometer. E komandante Eckermann, kende ta rekonosí komo un di e komandantenan mas eksitoso den historia pa bula un Zeppelin, ta hasi e vuelo bèk den 71 ora y 49 minuut saliendo di New Jersey, Estados Unidos pa Friedrichshafen, Alemania. Dia 28 di òktober e kapitan di e boto di piska Andrea Gale a hasi kontakto pa seis or di atardi ku un otro kapitan di e boto Hannah Bowden i ta reportá su posishon na 261 kilometer pariba di Sable Island i ta informá ku nan a kuminsá sinti efektonan di bientu fuerte i lamá bruto ku olanan gigante. No a tene mas di nan pasobra posibelmente bientu duru lo a ranka e antèna di radio for di e boto. Dia 31 di òktober lamá bruto a suta e kosta di New England te na kosta di Canada. Coast Guard a sali pa yuda vários botonan ku a haña problema riba lamá i riba un dia manera awe na 1991 ta drenta un yamada mas, e biaha aki pa sali buska Andrea Gale ku tabata pèrdí. Coast Guard despues di dianan di búskeda a keda sin resultado. Investigashon despues a determiná ku e kapitan di Andrea Gale a buska e mihó forma pa yega kosta. Na kaminda pa kas, nan a topa ku e mal tempu i posiblemente a desviá pa drenta un haf mas serka na Nova Scotia. I nan ta drenta den e furia di e horkan i no por a skapa di e olanan gigante di entre dies pa 30 meter halto, kompañá pa biento fuerte di 150 kilometer pa ora. Nunka mas no a tende di e seis tripulantenan ni e boto Andrea Gay. E storia aki a bira un buki bestseller na 1997, skirbí pa Sebastian Junger i na aña 2000 Hollywood ta trah'é den pelíkula i ta dun'é e mesun nòmber, The Perfect Storm, i ta gana na entrada 328 mion dòler mundialmente. Riba un dia manera awe na 1993 ta drenta na vigor e Tratado di Maastricht, e momento ku Union Europeo a keda formalmente stablesí. E tratado tabata un draft na aña 1991 pa delegashonnan di Komunidat Europeo durante un reunion na Maastricht, Hulanda, i a firma esaki ofisial na 1992. E akuerdo yamá ta pa fortifiká e Parlamento Europeo. E kreashon di Banko Sentral Europeo, e polítika eksterno i siguridat komun. Den e tratado tambe a sinta e base pa stablesimiento di e plaka úniko europeo ku nos konosé awe komo euro. back to Titanic? Riba un dia manera awe na 1997 tabata e premier mundial di e pelicula Titanic durante Festival di Pelicula na Tokyo, Hapon, skirbi, dirigi y produci pa James Cameron, protagonisa pa Leonardo DiCaprio y Kate Winslet. E pelicula, di un signatura mericano, ta conta historia di RMS Titanic cu a sink Na 19 12. E tabata e pelicula di mas caro hamas presenta den e tempo ey, cu un budget di produccion di 200 miyon dollar. Inglatera a bay premier dia 18 di november, sigui pa Merca dia 14 di december y Australia dia 17 y 18 di december. Nomina pa 14 Academy Award y ta gana 11 di nan, entre otro e mihor pelicula di aña. Mundialmente, e ganashi na box office tabata di 2195 biyon di dòler. Danki Ivan pa un parti sumamente bunita tambe no di historia informativo tambe manera semper y papiando di informacion nos ta bay awor pa e noticianan di momento. Nos ta cuminsa cu un noticia cu a causa basta consternacion na Aruba mirando cu un biaha mas ta nota cu tin un situacion andando pa loke ta trata e dam di Moko. No ta desconoci cu e dam ta ricibi un cantidad grandi di shushi pa motibo cu personanan ta pasa y benta esaki den dje. Aktualmente e situashon a bai for di man kousando ku e tim di City Inspector huntu ku otro organisashonnan mester a bini huntu pa trese un solushon pa e problema. Robbie Rosell di City Inspector ta amplia riba e kaso. E dam di Moko aki ta un un kaso ku nos tenele pa basta tempu kaba. Pa ser eksakto nos ta trahando pa mas o ménos un seis pa shete luna riba djele pa por yega na e situashon pa por kuminsá pa sa di ken e parti di tereno privá banda di pabou ta i e parti pariba di e dam ta e kai bou di gobièrnu. Djabièrnè nos por a Conclui cu ya caba nos tin tur cos, nos sa kende ta esnan cu ta tira e desperdicionan aki y di unda awanan di pos cu ta drenta den e dam aki tambe. Y asina a yega na un conclusion cu awor akinan lo bay sinta na mesa pa por conhuntamente cu DNM pasobra directamente e ta cay bou di DNM mirando cu ta e parti di flora y fauna, anto eynana nos lo por bisa cu a yega na un areglo cu lo bay cuminsa na cera cu heki rond, tur e matanan lo worde kita rond e banda, tur e sushedadnan lo worde saca, lo bay haci locual cu ta parti di limpieza. I e parti di tereno privá banda pa bou tambe, esei tambe lo mester bai wòrdu hasi limpi pa e doño di e tereno òf esei lo kai pa DOW hasié limpi, pero sigur sigur esaki lo wòrdu kobrá pa e trabou. Nos ta pasa awor pa un tópiko ku ta di preokupashon na Kòrsou tambe. Vaping ta un tema masha popular ku ta keda bin dilanti e delaster añanan, spesialmente bou di nos hóbennan. Internashonalmente e produkto ta keda propagandá pa hala atenshon di e grupo di personanan ku ke ta trendy òf moderno. Na Aruba e tema aki ta preokupante, mirando ku tin un grupo basta grandi di hóben bou di 18 aña ku tin akseso na un di e artefaktonan di vape. Rulian Arends di fada ta konta nos un poko mas riba e situashon aktual di vaping. En bèrdat vaping ta konosí pa e ta un produkto ku ta smak dushi i ta hole dushi. Esaki ta forma stratégikamente tambe ku algun añanan atras, promé ku e produkto aki ègt bira hopi popular. Esei ta ta e stratégika tambe ku nan ta ta usa kompanianan grandi na Merka por ehèmpel, ku ta ta usa esaki pa nan por bende nan produkto. Pa nan esei ta ta importante, pa nan bin ku un forma ku nan por target un grupo. Anto kiko nan a hasi algun añanan atras? Ku nan a bai target un grupo ku ta biba hopi a base di teknologia. Pasobra nan kier a bin ku un otro forma di huma ku ta un tiki mas moderno. Anto esnan ku a bin ku un produkto di e kansa aki, por ehèmpel Juul ku ta ta sumamente popular na Merka, nan market tabata esaki ta algu zuiver, e ta moderno, e ta nobo, e tin e holor, e smak ta dushi. Anto kiko a pasa? Nan a gara eigenlijk e grupo, e hóbennan, esnan ku ta lantando den loke ku ta teknologia. Einan el a kuminsá. Enton loke ku nos ta bin ta wak ya pa algun tempu kaba, ku e ta un trend bou di nos hóbennan, nan no ta wak e peliger dje esaki. Tin hóben al kontrario ta bisa bo no sa ke tin nikotina, pero nan no ta wak e peliger tòg. Nan no ta wak ku e ta por kousa daño den futuro, a korto plaso, e por kousa daño a largo plaso. Ami semper ta bisa, e ta wordo propaganda mesco cu ta propaganda por ehempel alcohol. Bo ta wak borchinan di vape ta poni tur caminda. Berdad ta poni den e caso aki cu ta 21 aña pariba pa cumpra productonan cu ta contene tabaco. Si tin e control aki, e ley aki, nos no sa en hoeverre esaki ta wordo regula, controla, pasobra nos hobennan tin acceso na e productonan aki. Hopi biaha nan mes ta bisa nos ku nos ta esunnan ku ta kumpr'é. Dus einan bo ta kuestioná, oke, kon e lei ta hinká den otro ku tin e kontrol pa e hóbennan no tin esaki den nan poder? Dus e el a eigenlijk bai for di kontrol akinan na Aruba. Kasonan shete, ocho aña ku ta eksperimentá ku esaki skondí tin ora pasobra nan no ta wak, nan mayornan no sa, nan no ta na altura. Pero e ta e ta preokupante, e ta preokupante ku e ta asina asesibel. Kompará ku alkohòl, praktikamente mesun kos. Durante fin di siman a selebrá dies aña di Biba Amor Aruba, un programa ku a wòrdu introdusí na skolnan di Aruba tokante edukashon seksual. Un programa ku ta ofresé shete módulo pa siña mucha di vijfde i zesde klas tokante kambionan ku e kurpa ta pasa den, entre otro, e parti seksual. Ademas, ekspertonan a komentá di ta kontentu ku hende ainda ta interesá i entusiasmá pa ku edukashon seksual den skolnan básiko. Anochi tabata sigur un selebrashon, dies aña di Biba Amor den nos skolnan, kaminda ku nos a sera Eigenlijk un bo por bisa dies aña kaminda ku nos ta selebrando ku e lèsnan ku dosentenan a haña, e formashon ku nos a duna e muchanan a bai bon i nos ta sigui en ieder geval pa dies aña mas trahando riba e parti kaminda ku nos muchanan ta haña e formashon, nos dosentenan, nos mayornan, anto pa nos esei ta un logro hopi grandi. Loke mi ta Mas, mi ta bira mas contento di dje cu awor cu e scolnan di DPS, scolnan di gobierno tambe a cuminsa cu e programa. Dus esey ke men cu tur nos muchanan ta bay haya e e e parti aki, dus educacion sexual na scolnan den vijfde y zesde klas. Shete modulo ku aminda nos ta siña e muchanan pa kuminsá e parti di adolosensia, e kambio di kurpa, mente, sosial, emoshonal, etcetera, pa nan por komprendé dikon nan kurpa ta kambia, e parti di e konosementu di kurpa di mucha muhé i mucha hòmber, e parti di kuido di kurpa, pa asina nan sa tambe ku tin diferensha entre amor i amistat, e parti di e importansia di komunikashon entre mayor i yu, vooral den e desaroyo seksual, pa asina ora nan tin nan inkietut, nan tin nan preguntanan ku nan por yega serka mayor i hasi esaki, pero ehekutá e programa den skol kaminda ta un área muchu mas safe, kaminda uniformá, Tur mucha ta haña e mesun informashon, pero e informashon korekto ku asina por aportá na nan eskoho pa loke ta ta nan desaroyo seksual saludabel. I nos por mira tambe dankzij den e dies añanan aki ku edukashon seksual nos ta mira ku e sifrasnan di embaraso a baha. So 49% di e meisjesnan òf tienermoedersnan ku ta den behandeling serka nos ta no a haña edukashon seksual. E resterende ku bo ta coach e muchanan of bo ta duna voorlichting na skol, bo ta ripará ku e muchanan aki sí a haña e edukashon seksual ku nan ta tuma desishonnan korekto. Dus e meta ta ku bo ta haña e edukashon, pero pa despues ku bo por tuma desishonnan korekto. Desishon korekto ta siña bisa nò. Pasobra bo ta haña hopi biaha mucha hòmbernan ta bini, mucha muhénan ta bini, nan ta papia bunita, fersir e mucha hòmber, fersir e mucha muhé ku un meta, un akto seksual. Pero nos ta eduká nan pa siña bisa nò, respetá kurpa, e norma i balornan. Tur eseinan ta den e e pakete di edukashon seksual. I djaluna dia seis di novèmber Biblioteka Nashonal Aruba lo tin un presentashon di un dokumental, un dokumental na papiamento Uní den Karnaval òf na ingles United in Carnival. E dokumental aki ta pone enfoke pa mustra e orígen i desaroyo di e evento festivo aki. Lingwista Mirto Laclay den un rueda di prensa ta anunsiá tur e detayenan pa loke ta trata e dokumental. Aki nos lo mira diferente hende ta vociferá nan opinion di Carnaval, con el a yega nan isla, influenciá pa ken of pa cua gruponan y con nos ta bisa nos ta uní. Pasobra na tur e seis islanan aki bo ta mira un baiben, bai bini di hende cu ta migra, ta ricibi, ta aportá, ta adoptá, compartí y adaptá. Seis or Seis or na Biblioteca Nacional, Madurostraat, nos ta warda bo y mi ta bisa riba seis di november djaluna, kier esbir despues di weekend, bo ta bini y nos ta aki pa ricibi bo y manera custumber nos lo bisa bo bin na tempo pa bo por haña un lugar pa no reserva pero pa bo t'ey. Por yama mi Mirto Laclay, linguista, literato, gestor cultural na shete kuater dos seis dos, shete kuater, un y tur Bon bini y manera nos bisa despues di e presentacion Boy Antoine lo duna e Q&A por contesta algun pregunta y manera nos bisa e deleite musical cu un calypsonian pa nos recorda Harry Belafonte cu ta un fiel bishitador di Aruba recien falleci pero tambe la comision Mighty Sparrow y aki mi no ke menciona nomber di e persona pero ya tin un indicacion ken e ta nos ta yam'e laga nos bisa Lord and so on. I den fin di siman a tuma lugá un eksibishon kaminda un kantidat di talento hóben a keda deskubrí. Aki ta trata di e Children and Youth Art Exhibition. E evento a tuma lugá na MFA Paradera, na unda a eksponé pinturanan di tur e hóbennan ku a partisipá na e workshop bou di guia di artista di pintura Sandra van der Linden, ku tin mas detaye riba e expo bunita aki. Akinan nos ta na MFA Paradera dunando un mi ta ofreciendo ya e talento cu tin den e muchanan y mi ta exponiendo na e pueblo di Aruba como pa mira e talento cu nos tin, cu e muchanan tin. Y awe ta e di tres exposicion cu mi ta haci pa loke ta mi scol. Ku mi tin. Mi ta duna les na Paradera, na mi mesun kas, i mi ta duna tambe les di di pintura na skol Skol di Arte na San Nicolas. E ta bai dor di e kategoria, ya, tin diferente kategoria, pero mas tanto mi ta yega na esunnan realístiko, ya ku nan a pasa e fase di di kon ta bisa di semi na diferente téknikanan, no? Anto e ora pa nan yega un nivel basta. Basta avansado. Awe nochi nan ta bai ricibi basket y nan ta bai ricibi tambe medaya como como premiacion como duna nan ta bisa un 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 boost si si un recuerdo y tambe un si aprecio si. Mi ta duna les ariba djaweps, djaweps na San Nicolas, Skol di Arte, i djabierna i djasabra na Paradera. I finalmente nos ta bai bek un ratu na nos hóbennan. Na Hulanda tin un bebida energétiko masha popular entre hóbennan, pero loke ku nan no ta konsiente di dje ta ki daño esaki por tin pa bo salud. Jeroen Holtrop di Telegraaf a kombersá ku Koen Joosten, ku ta dòkter di mucha, i e siguiente detayenan. Dit, jongens, is het enorm populaire drankje Prime. Maar wat zijn nou de gevaren van dit energiedrankje en hoe is de populariteit van dit drankje te verklaren? Het drankje Prime, ken jij dat? Uh, ja, daar heb ik wel eens van gehoord inderdaad. Ik heb het volgens mij ook één keer gedronken zelfs, een tijdje geleden. Okay. Heel zoet, ja, niet echt mijn ding. Oh, niet jouw ding? Nee, nee. Waar hou je dan van? Uh, wijn. dit is eigenlijk een beetje, dit is niet meer hip natuurlijk hè, Red Bull? Nee, ja, nee. nee. Het is niet meer hip, nee. Ja, Prime hè? Ja, het is ja. tegenwoordig allemaal Prime. Ja, ik heb er wel eens een slokje van gehad, maar... En zelf 10 euro aan besteden vind ik wel een beetje onzin. Het is duur hè? Ja, best wel. Ja, ja. Hoe smaakt het? Ja, wel, ik vind het eigenlijk een beetje hetzelfde smaken. Hè. Ik vind het niet zo heel bijzonder. Maar het schijnt dus dat je daar veel meer energie van krijgt en veel meer gaat stuiteren. Hè? Dat het gewoon uh, een paar Red Bull blikjes in één uh, zijn. Ja, volgens mij is dat wel zo. Can you explain uh, the popularity of, of Prime? It's extremely popular, particularly... Um, How come? Uh, I think it's just uh, brilliant marketing. Very first got Prime into the shop. Uh, we had children, adults waiting out at our delivery van, uh, ready to rip the packaging open. Yeah. Okay. it's an uh, expensive product. To be fair, it is, uh, it is an expensive product. We do try our hardest to keep it competitive as possible. We charge €5.25 uh, for the Prime. Het drankje Prime. Uh, hoe slecht is dat nou? Nou, het drankje Prime is uh, niet goed voor uh, kinderen, waar we het dan over hebben. Uh, je moet onderscheid maken tussen twee soorten primes. Je hebt de Prime Hydration, zoals dat heet. Dat is eigenlijk een soort sportdrank die je kan nemen om, als je overmatig gezweet hebt, weer um, zeg maar een beetje bij te drinken. En je hebt de Prime Energy. En de Prime Energy, dat is eigenlijk het grote probleem, want daar zit veel te veel cafeïne in. Eigenlijk zit in één zo'n flesje vijf, uh, vijf keer Red Bull zit erin. Hartkloppingen, onrustig gedrag uh, um, en daardoor eigenlijk uh, minder functioneren. En met name ook nog, met, met name bij de jonge jeugd, als we ook nog alcohol erbij nemen, versterkt dat het effect van elkaar. Het is verboden in Nederland, maar het wordt wel degelijk verkocht. Hè? Ook in, in, in zogeheten expat stores en Amerikaanse winkels. Uh, wat vindt u daarvan? Ja, dat is natuurlijk het vrije marktprincipe. Um, ja, ik vind dat dat eigenlijk niet moet kunnen. Dat je daar eigenlijk een slot op zou moeten zetten van, uh, net zoals staat, bent u onder de 18 of niet. Dus daar zou je in, in zeg maar, uh, als overheid naar moeten kijken of je bij dit soort reclames er een slot op kan zetten of kinderen um, daar dan toegang toe, toe kunnen krijgen. Dus ik denk dat je daar wel streng op zou moeten toezien. Do you like it? I do actually. This uh, the reason I picked up the blue one. It's actually my favourite one. Uh, ah. Do you want to try some? Yeah, sure. I'll get you a cold one. Okay. Okay, let me try. Zo. Heel zoet. So, this is very uh, sweet. Yeah, yeah. Mijn god. To be fair, everything in the shop is very sweet. That's very uh, honest of you. Mijn god. I need to, um, need to go to the dentist. Ja. I te aki e noticianan den Mainta Informativo i na mi Morru Bondireñonan te aki tambe e edishon di Morru Bon Dia huntu ku e parti aki di nos mainta pa awe djarason promé di novèmber 2023. Mañan Morru Bon Dia lo ta bèk direktamente for di Tele Aruba for di mitar di shete, seis ora i mei pa nos hendenan aki na Aruba. Pues mi ta wara bosan pa otro edishon. De facto tambe mi kier a yama bon bini na nos direktor di Tele Curaçao, Señor John Loefstop cu ta aki di bishita tambe un rato na Tele Aruba y tambe na mes momento deseale hopi hopi forsa cu perdida di su señor papa, di su tata y hopi forsa tambe na su famia. Enton nos ta aprecia cu e por ta un rato hunto cu nos aki na Tele Aruba. Hopi forsa. Y cu esaki pues mi ta pasa pa colega Ivan cu algo hopi importante cu el a menciona mas trempan cu ta e situacion di tempo aki na Aruba y kico tur hende por spera pa loke ta trata e awaceru y mas cu ta na caminda. Adelante Ivan. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Danki Nicole. Meteo ta informa nos awe djarason prome di november ku nos a drenta e ultimo luna pa e temporada di horkan Atlantico i Caribe. Na e momento aki no tin ningun ola tropical pariba di nos posishon geografico, pero si tin un un disturbio AL 97 ku awe marduga dos or e tabata situa na 372 kilometer noordwest di nos isla. Anke na e momentonan aki su probabilidat ta 20% chèns di forma i 60% den e shete dianan ku ta na kaminda, National Hurricane Center a kuminsá pone un alerta pa e kosta paisnan den Sentroamerika ku ta Kosta Rika i tambe Nicaragua pa sigui monitor e disturbio aki. Pa loke ta Lamá Karibe i nos region lokal, na e momento aki tin un disturbio na e nivelnan mas abou di atmósfera den e parti sentral di Karibe, e ta moviendo slow den direkshon pabou. E sistema aki ta tresiendo abundante humedat di atmósfera i ku ya kaba ta instabil. Durante e dia di awe esaki lo trese yobida kompañá pa lamper i strena, pero por kousa molèster tambe. Lokalmente nos por spera un tiki mas yobida i duru. Despues di kuator di atardi e tempu lo habri un poko i lo sera bèk mas den oranan di anochi pa e sigui asin'aki djaweps i e djabièrnè aki e situashon lo keda meskos. Kondishon di lamá ta trankil te moderá na e parti zùit i na e parti pabou rònt di Westpunt, e área di nos hotèlnan grandi, lamá ta moderá ku ola entre dos pa tres pia. Durante aktividat di lamper ku strena, lamá por bira un poko mas bruto. Pa awe, e siguiente dos dianan ku ta sigui, bientu lo varia for di diferente direkshon ku forsa hopi swak entre kuater ku binti kilometer pa ora. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos ta bay continua den despues di nos break y tambe nos kier a manda un saludo pa nos hermana Isa Corsou, Boneiru y Antillas completo y mundo. Pa nos ta un placer, nos ta bek djis aki rato cu mucho mas den nos mainta. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Y nos ta continua cu mucho mas akinan den nos studio principal di Don Tico Kiperi. Danki pa ta hunto cu nos. Ay mainta nos tin bishita di esnan cu hopi bes ta bin yuda nos cu dolor di cabes kisas nos tin na nos negoshi, na trabou. Aki nos papia di un compania hopi leuk mes, pero tambe cu bo ta siña hopi di nan. Kico tur nan ta haci ora cu bo yama nan. Be Heaven ta hunto cu nos caminda cu hopi bes nos ta wak na diferente casnan of negoshinan Ora nos ta papia di bijnan. Feliz mainta danki pa compaña mi. Nos ta wak un caha pa asina nos tin demostracion tambe di e bijnan abeha caminda hopi bes bosonan ta worde yama pasobra tin. un problema na kas òf ku negoshi pa bosonan bai ku nan. Kon a bai ku boso? Felis mainta. Bon dia, danki pa e invitashon. Ta bon. Konta mi tiki di boso trabou, kiko bosonan ta hasi. Hopi bia nos ta wak bosonan bisti ful den un pak tambe, kual por sierto meneer tini uno tambe den su man. Esaki ta e pak ku bosonan ta bisti ful speshal pa asina aki gara e beinan. Korekto. Aki nos tin un tiki di e set up ku nos ta usa ora nos ta traha ku abeha. Nos ta, nos trabou ta apikultura. Nos ta kuida e abehanan pa nos por produsí honing, pero tambe pa nan preservá nan i tambe pa nan por, pasobra nan ta hunga un ròl importante pa e medio ambiente en general. Esei ta e parti hopi importante tambe ku awe nos ke trese un mensahe dilanti, no? Foral ku hopi bes hende no sa ki pa hasi ora nan tini e kasnan ku e abehanan i ku hopi hende no sa e ròl di abeha, foral e parti polinisashon, no? Ku ta hopi importante den mama naturalesa. I e ta bon pa bo splika tambe pakiko nan tin ku yama un hendenan eksperto manera bosonan pa yuda nan ku esaki i no djis bai Mi ta bisa trobe kibre kasnan, kore ki bestianan aki. Paso tin un problema mundial ku abeha kaba. Korekto. Abeha ta un ser hopi importante dor ku e ta hasi un trabou, mi ta gusta yam'e un trabou noble. Dikon? Paso e ta bishita diferente tipo di flor, anto ora e ta hasi esei e ta bishita, e ta buska esaki ku ta e pollen. Bo por wak esei ta e pollen, na hulandes bo ta bisa stuifmeel. Esei ta loke e abeha ta rekolektá di diferente flor, anto esei ta basikamente su kuminda, pero ora e ta buska esei, e flor por bira un fruta òf e flor por reprodusí. P'esei e ta hopi importante pa nos tur. So e abeha ta bishitá diferente tipo di mata, manera na Aruba un di e hopi popular ta mango, kenepa, e mata ta yena di bei ora e flor e e mata floria, e ta yena di bei. Anto, p'esei e ta importante pa nos tur, pasobra si e bei no hasi e trabou ei, e flor no ta bai duna su fruta. I esaki ora nos no tini e frutanan akinan. I tambe rònt mundu ta wak ku tin e e bo ta bisa e parti di produkshon di beinan a baha masha hopi mes. I ta premirá un problema e ora den naturalesa, e balans den naturalesa. Korekto. Bei ta polonisá hopi di e produktonan ku nos ta kome. Manera na Aruba nos nos tin sufisiente bei pero paisnan afó tin problema ku hende ta planta i e beinan no ta bishitá anto nan tin ku hür un kaha òf hopi kaha pa por polonisá. Un ehèmpel hopi grandi ta na na California unda nan ta produsí almonds. Bo ta wak ku nan ta buska beekeepers di tur ful Amerika i Canada pa bai polonisá. Djis e siman ku e almond ta sali. Ku mester i tin tin skarsedat di abehanan. Si. Meneer tin hopi aña ta hasi esaki kaba, no? Si, si, no ta hasié di Venezuela. Anto no tin, antes no ta sigui nan aki Aruba, pero mi ta kuminsá e trabahonan biendo la nesesidat di ke e abeha tin mester protekshon. I bosonan ta bai, kon e proseso ta ora hende yama bo bosonan bisa nan nos tin problema di abeha na kas? Nos ta bai wak e lugar prome i porque nos ta hasi un service no. Anto nos ta wak e tipo de trabaho ke tin ke hasi i e forma de protege abeha para no guarda su integridad no. Ya bo sa bai prome bai wak, no ta yega bisti ku e pak ainda pa koe nan? No, nos ta wak prome e situashon, kon e ta hinká den otro, nos ta informá e bisiñanan òf loke tin rònt. Anto mayoria di biaha nos ta hasi e trabou parti mainta ora tin ménos abeha, nos ta hinka tur loke tin e wax, manera e kas asina aki di abeha, loke nos ta haya nos ta kòrt'é, hink'é den e frame, hink'é den e kas, anto nos ta warda Uno of dos dia pa bin buska e kas di abeha anochi pa asina nos por skapa mayoria di abeha. Dikon boso hasié anochi? E tin un motibu pa boso ta bin busk'é anochi? Sí, paso abeha si nos bai ku e kaha den dia e mas o menos e sinkuenta, 75 prosent di abehanan ta buskando kuminda. Anto si nos hasié nos ta bai ku loke tin e resto ta bai keda pèrdí. Anto e ta bai bira un molester òf e por bira un risiko, pasobra e abehanan lo yega, nan no ta nan no ta topa nan kas, nan por bira mas defensivo. Anto p'esei nos ta warda anochi, sea uno òf dos dia ku mayoria di abeha drenta den e kaha i nos ta minimisá e kantidat di abeha ku ta keda atras i e risiko. Boso ta usa tambe e parti manera boso ta mane usa mane huma? Sí, nos ta usa huma. Aki nos tin e smoker. Locual nos ta usa pa por controla e abeha. Den dje nos ta hinca un tiki palo of diferente palo of mata pa e traha huma. Nos ta sere y e ta traha huma. Kico e huma? Pakico? Aha, esei mi kier bisa kico e huma ta haci? E huma di un manera. Nos por baha e, baha pone, aha. Nos ta controla e abehanan cune. Dicon? Pasobra e abeha ta pensa cu e cas ta bay kima. Anto kico prome cu candela tin huma. Kico nan ta bay pensa? Cu e cas ta bay kima, e bijnan ta bay distrae, nan ta bay come un tiki dje honing. Anto e bo ta haya un chance pa bo por traha cu e abehanan. Tambe abehanan ta comunica cu otro cu feromona, cu holor. Anto si bo ta hinca huma, nan no por comunica bon cu otro y bo ta haya chance pa bo por traha cu nan. E ora ora cu boso ta bay cu e casnan no, despues bosonan ta traha, boso ta saca e producto mes e ora, bosonan ta cambia e producto kinan e ora? Mas o menos. Apicultura ta mas o menos, mi ta gusta e palabra beekeeping, pasobra na ingles e ta bisa bo ta cuida e abeha. Exacto. Pa nos por cosecha e honing, e pollen, e wax, nos tin cu duna e abeha e ambiente of e lugar special, cu ta e caha unda nan por biba, cu nan no no ta bay haya molester, nan no ta risico, nan no ta nan ta confortabel. Anto nos tin cu cria nan, yuda nan pa nan por crece, pa asina e temporada cu awa yobe, cu tin flor, manera awoki october awa ta yobiendo, tin hopi flor, e colmena ta fuerte y nan por produci honing. Anto e honing ey, e sesenta por cent di e honing ta loke nos ta cosecha. Pa nos por cosecha honing nos ta pone otro caha ariba cu ta yama un honey box, anto esey ta loke nos ta cosecha y nos ta laga e cuarenta por cent di e honing pa nan cu ta nan reserva. Y ora bosonan ta keda cu tur e abehanan aki na un lugar special? Na, nos tin diferente lugar rond di Aruba, diferente cunukero ta fia nos nan cunucu pa nos por traha. Anto nos por pone nan na diferente lugar. Awoki nos tin shete lugar for di nort te casi na Savaneta unda nos tin abeha. Ke boso tin, boso ta traha conhunto cu cunukero cu ta yuda bosonan? Corecto, nos ta traha cu diferente cunukero. Ke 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 nos ta wak riba e pantalla? Ke boso ta haciendo nan? Esey ta e machine unda nos ta hinca e frame, anto e ta draai y nos por saca e honing. E bentaha di e machine ey ta cu nos ta saca e honing pero nos por usa e mesun frame cu e wax nos por hinca bek. Anto e abeha no tin cu bolbe traha e wax. E nan tin cu djis yene atrobe of nos ta spaar material. E ta full un proceso boso tini pa traha e honing akinan. Y e honing ta shen por shento natural, no? Corecto, e honing ta por shen por shento natural. Anto esakinan ta loke nos ta wak na e momento aki tambe den studio cu bo a bin cu nan den pochi mi ta wak uno mas scur cu otro dicon? Esey ta tin tres diferente tipo di honing of honing por varia. Nos tin cu corda cu e abehanan ta recolecta e nectar cu ta e juice di e flor, anto nan ta di esey nan ta traha e honing. Tin diferente tipo di flor cu ta duna diferente tipo di nectar. Tin ora tin un skur ku por predominá, anto e honing por bin skur. Tin ora bo por haya honingnan di koló kla i tin ora bo por haya honingnan di kolor mas kla. Tambe tin un honing tin un partikularidat ku hopi hende no sa, ku manera si bo ta wak e honing aki, el a bira duru. Esei ta un proseso natural dje honing ku ta yama kristalisashon. Dikon esei ta pasa? Ora e ta bai den friu, dor ku honing Ta glucose cu e bijnan ta recolecta di flor y e tin un humidity rate, ora e bay den un temperatura frio e ta bay cristalisa. Si un honing cristalisa, bo ta bo por ta sigur cu e ta 100% un honing puro. Y si esey pasa, bo ta lag'e pafo, e ta bin bek, manera esaki, e ta biniendo bek den su estado likido. Ke hawon bo ta lag'ele no ponele den temperatura friu pero hawon lag'e temperatura di kamber anto e mes ta bolbe bek bira likido. Korekto. Bo ta tata i yu tin kinan si ta? Korekto, nos ta tata i yu. Tata i yu. Anto e trabou akinan ku boso ta hasi, boso ta hasi boso dos of tin un team su tras? Nos ta hasi nos dos i mi kasá ta yuda nos den e parti ku ta organisá ora nos tin eventonan, organisá sierto kosnan, esta e ta yuda nos tambe ku social media. Awe pregunta di e honen di e diferente ku nos ta wak, den kolor ku nos ta wak riba tambe, e smak ta varia den nan? Sí, e smaknan por varia. Ki kua ta mas e ora ku bos ta bisa ku hende lo gusta mas? Mayoria di hende ta gusta un honing mas sut. Pero bo por haya cierto variedadnan tin. Ora bo por haya un honing manera esun scur ta un tiki marga, un tiki pica tambe. Berdad? Si. Con bin esey ta asina? E ta depende e flor. Oh, ke hasta bo ta Bo bisa por haya spicy e pica. honingnan spicy, si. Oh, esey mi no tabata sa. Awe nos ta nos ta siña algo di e honingnan. Pasobra ama kere ta un sorto tin cu bo ta No. boso ta traha lugar Bo ta haya un variedat tambe den Bo por smak. haya un variedat den smak, den kolor i den densidat tambe. I e ta keda orgániko, pasobra e ta e ta 100% natural. Korekto. Wow! I i seka bosonan mes por haya e variedat di honinnan aki tambe? Mayoria di biaha mi ta gusta bisa loke tin tin. Paso e no ta algo ku na Aruba dor e honing ta un honing multifloral. Anto e mes e mesun momento ku e abeha, e kolmena ta bishitando un flor di aloe, e por ta den un mata di shoshoro òf di wangol òf di mango. So e por varia, anto mayoria di biaha bo por haya diferente tipo di honing, pero den un temporada bo por haya sea un kolor òf tin ora bo por haya algun otro honing. E ta importante pa ora ku nos tin nos ta wak kas di abeha den nos serkania no molostia nan, no kibra nan, no destrui nan, pero sino yama por ehemplo hende mane bosonan pa rekolekta nan, pasobra mane mi a menshona den komienso no ta un problema na Aruba so pero mundialmente ku e produkshon di abeha a baha, anto esei den e ekosistema di mama naturalesa esaki ta afektá e parti polenisashon. Ke men ta importante pa no destrosá nan, no kibra nan zomar, pasobra e ora ei bo ta tresiendo mas problema den naturalesa. Korekto. Ta bin un desbalanse ora pasobra nos mester di nan pa hasi e parti polenisashon. Korekto. Komo tambe abeha nan ta bestianan trankilo, pero si bo molestia nan, nan por bira un risiko. Nos a yega di mak mei ku hendenan ta molestia e abehanan, abehanan ta sali, ta pika e kachó di e bisiña, e kachó ta alèrgis òf e bisiña mes ta alèrgis, ambulans mester a bin pa yuda nan. Òf nos a yega a haya kaso ku hende ta purba di kima e neshi di abeha, e abehanan ta sali na kantidat, pika e persona, manda e persona te na hospital. So abeha ta hopi importante, nan ta bestianan trankilo, pero na mesun momento nan por ta animalnan of bestianan hopi defensivo ora nan tin ku defende nan kas. P'esei bo por haya, si bo no trata nan bon, bo por haya ku nan por pika i ataká hopi hende mesun momento. Mi ke gradisí bosonan awe. Papa ta kete nan, papa di yu ta papia awe pasobra nan tini e e komunikashon akinan entre nan tambe kon nan ta traha e ta di nan famia Be Heaven ku mi kier gradisí bosonan pa bin awe i abo tambe ora ki bo sa no bai kibra nan kas zomar no bai purba di deshasí di nan pasobra nan tin un ròl e abehanan hopi importante pa nos mama naturalesa. Yuda nos pa nos mantené nan pa no hasi mas daño na naturalesa. Yama Bee Heaven, nan ta bin wak situashon, nan ta fix tur e problema na kas ku bo no ta bai tin problema ku esaki mas. Danki meneer, danki abo tambe pa bini awe pa duna nos ful un splikashon ku awe nos a siña un tiki di e ròl importante ku abeha tini pa nos tur, pa mama naturalesa. Aki rato ora nos ta bèk den nos mainta nos tin mucho mas pa bo. Boso por tin aparato pa hasi stof limpi? Sí! Hasi bo bida mas fácil ku Caribbean Fastener! The best things in life are free. Asina ta? Uhum. Bo sa, for e dia ku m'a baha ku penshon, mi ta eksperensiá e momentonan presioso den mi bida mas konsientemente. Mientras tanto, mi a akumulá un bahul di tesoro ku rekuerdo sin igual. E dia djawe mi ta gosa e amor inkondishonal di mi nietonan. Hunto nos ta keiru den mi outo klásiko i sa fli manera ántes. Un bunita kombinashon di ayera i awe. Dor di a invertí den mañan, awe mi ta gosa di felisidat. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA, kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Back pa Sneaky nos a continua cu e programa awe sumamente interesante y parti di honing hopi interesante informacion ki con abeja ta produci y con nos por haya e dushi honing aki pa purba completamente organico y un tip extra cu tin den honing, honing ta un anti antioxidante masha masha tremendo mes. Si bo tin un herida djis pone un tiki honing riba dje anto cla bo ta mira den tempo hopi record e herida ta cura. Hunto cu mi, mi tin awe Theo. Bon dia. Bo ta un ta honing riba tur e golpinan cu ta bini. E ta usable, e ta usable. E ta usable, no? Theo, contento di wak bo atrobe. Si. Bon bini cerca nos aki na nos mainta. So awe nos ta bay bin cu algo un tiki mas special cu locual nos ta custuma cune. Y, y television bo por haci cosnan hopi bunita. Si. Y mas cu bo por demostra, en bes di keda conversa sobre, mas si bo demostra kico tin E ta bira hopi mas interesante. Sí, Contame, sí. Teo. E la procedura di esaki, prome cu tur cos mi kier duna danki na Dios duna mi oportunidad pa mi ta aki nana y e motibo pa lo cual nos a decidi pidi e colaboracion di boso pa nos duna un danki a la a la comunidad di Aruba a tur a tur e automovilista di Aruba ke nan ta wak e muchanan di Tiger coletando riba caminda esey ta un un motibo pa lo cual nos tin cu presenta loke nos a logra Con e placa que nos ta haya pa e muchanan por tin su su instrumento pa nan por sigui haci su deporte manera manera nan ta hacié tur caminda tur rond mundo y ya nos ta prepara pa pa ahora nos tin nuestro propio sistema electronico y esey ta danki na tur e automovilista no a ningun sponsor sino a tur e automovilista que ta pone un florin riba cada tanke de cada mucha E placa lo wordo inverti den algo caro, algo muy certifica y algo hopi importante pa nos sigui con nos desaroyo den taekwondo. Naturalmente, cada cada deporte ta ta sigui evoluciona cu su cosnan tecnico y practicamente ta yega un momento cu Bo tin mester di ni un hurado pa sinta hisa e bandera, ok, e tin un golpi of e no tin un golpi. Prácticamente digitalisacion ta haci esaki hopi mas fácil. Sí, esey ta loke nos a logra y no ta nada mas importante que nos ta transparente, mustra pasobra tin algun hendenan ke ta haci comentarios falso, comentarios erroneo. Ami ta un persona ke mi ta traha pa Pa e muchanan mi ta traha pa e deporte, mi ta traha pa haya objetivo pa muchanan y no ta simplemente pa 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 enriquece mi mes o pa pa algo personal di mi, e ta algo pa personal de cada atleta que nos ta sacando riba caminda, sacando riba caya, sacando riba cualkier corrupcion y esey ta loke ami semper ta purba di haci Paga Aruba loke Aruba a duna mi den tempo ke mi a yega kinan na Aruba. Pa nos bai riba e sistema digital aki, kiko ta su funcion? Ok, e funcion akinan ta algo muy simple. E ta bin kinana, esaki ta el sistema electronico Daido. E cada cada golpe ke bo ta ricibi con bo pia mester bin proyecta riba e sensor kinana. E ta un media ke nan ta bistié den su pia i ora nan ta skòp di ámbos banda e punto mester dentra, sea pa e peto kurá o ta e peto blou e ta dentra. Ke men ahiná bo no tin wak hortamento di ningun referee. Si abo ta skòr punto korekto den e peto, bo ta haya bo punto den e pantaya i bo ta wak e puntuashon. Ami komo coach ta wak e fout ke nan ta hasi i ami por pidi video replay pa pa reclama cualkier acto que e referee no. A que no a wak, ami por pidi pa mi atleta, mi no por pidi pa e otro atleta, mi por pidi pa mi atleta. Ke men entonces esei ta significa ke anos no tabata tin esaki pa nos pri, pa nos train riba e sistema, pa nos dekudriña donde en cada sensor e ta, en cada punto bo ta wak tin un sensor. Okay. Y ora bo tin esaki bo ta haya mas oportunidad Tampoco televidente sa cu nos ta bay haci un demostracion cortico asina aki nos por wak de a base di kico nos ta papiando, pero e pregunta tambe ta riba e tiramento di mokete tambe lo tin un sensor? Ese, ese ta viniendo na camino. Na camino. Manera bo bisa del comienzo del programa, e tur dia ta innovando, cada dia mas, ahora bo ta haci un puño, tin bia bo como como coach bo no por pidi, e referee ta duna bo, pero ahora cuando e e e sistema ta keda cla, ta wordo implementa con tur cos como debe ser, ora nan ta bay haci un puño e ta bay sali mesun cos cu un scop, te men ahora nos ta guardando riba esey. Fantástiko. Laga bon, mirando e tempu ku nos tin, laga nos por haña demostrashon awor aki kon esaki ta bai. Nos tin dos atleta ku nos kere invitá nan pa pasa dilanti, pa asina ki nos haña un demostrashon kòrtiku pa loke ta e aktividat aki di e parti tékniko i kon esaki su puntashon ta drai a base di e demostrashon ku nos ta bai. Keme nan tin un protektor I e protector aki ta marca cora of e ta marca blauw. Nos ta invita nan para un tiki mas bai a banda nan, pa asina ki nos por tin un bista amplio. Theo lo duna nos explicacion. Prome ke tur cos e ta Maylin Frader, atleta de la Seleccion Nacional de Taekwondo de Aruba, Hakim Louis, Hakim Loe ta atleta de seleccion de Jamaica, anto Maylin Frader e ta La segundo en el ranking internacional. Imagina bo cuan proyeccion e muchanan kinan tin. Ke men ta lo siguiente, nan ta bisa Chario, Cuní, Posición de pelea, Sishap. Pum. Ah. Ahí cada punto tiene diferente posición. Claro. Ahora cabeza, cabeza. Mi no me se pidi nada. Pasobra tur cos ta wak ta einan. Cualkier punto e ta dentra gewoon. Claro. Y esey ta keda marca riba e laptop akinan cu nos por mira e Tin un pantaya gigante donde tur e publico, tur hendenan ta wak. Hopi, hopi interesante. Ke men un punto den lomba no ta conta. Un punto den lomba e ta conta si tin, si bo ta duna den e sensor. Si e no ta duna den e sensor, e no ta marca. E no ta marca. Ba comprende? Entonces, e e referee ahora ta ta, por ejemplo, gira un banda, giro banda, giro banda. Ahí hay, el referee tiene que decir calio pa duna e extra punto que no na marca, pues ahí son cinco puntos, no? Cuatro puntos. Que men ora ta gira, ta haya tres puntos Y e tin cu, no, ta haya dos punto, e tin cu pidi y haya dos punto mas. Y e tempo di pelea a caba? E a caba. Tres minuto? Tres, no, dos minuto. Dos minuto. Dependiendo Tres e minuto porque categoria. Dependiendo e categoria, si ta infantil es un minuto, si ta cadete uno y treinta, si ta senior e ta dos minuto, dependiendo que tambien sea la procedura del evento. Naturalmente nos kier a gradici nan. Nan tin algo mas pa demostra? Si, no, no solamente esey ta loke ami tabata kier demostra pa pa e publico di Aruba, tur automobilista, pa nan pa nan comprende pa ke motibo anos como deportista y como entrenador no ta riba caminda, e ta pa busca un proyeccion, pa busca algo pa muchanan loke nos no por haya, pasobra nos no tin e placa o nos no tin un sponsor fiho, nos lo bay riba caminda, nos a haya esaki. No ta saliendo con e grupo pa Peru, ya dia 16 de noviembre nos ta yendo ultimo competencia y esaki ta algo que mi kier duna un pechi pa abo y un pechi pa. Bo sa kiko esei ta? Ku nos tempu yega pa papia. Y esaki ta pa boso. Hopi bon. Masha masha danki. Un regalo di Tiger Taekwondo Academy. Y danki pa boso espacio cu bo ta duna pa nos difundi Aruba loke nos ta haci con e placa cu nos ta haya de colet de e muchanan. Theo, masha masha danki pa e demostracion aki. Semper algo extra ta haci e un conversacion hopi interesante y nos por comprende mas ainda tur loke bo ta haciendo pa nos atletanan. Danki. Hopi hopi danki. Danki. Cu esaki nos ta cera e parti aki, nos ta bay pa Mentalidad Efectivo. Djis aki rato nos ta bek cu mucho mas. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. Bon dia televidente, bon bini un biaha mas un edicion nobo di Mentalidad Efectivo. Mi nomber ta Paloma Osorio. Awe nos tin hunto cu nos den studio Fundacion pa Nos Comunidad. Y pa esaki nos tin Janaika van der Biezen kende ta director di e fundacion y ta bay amplia un tiki riba kiko e servicionan ta cu nan ta ofrece nos comunidad. Bon dia Janaika y bon bini. Bon dia Paloma, bon dia televidentenan. Danki pa e espacio. Conta nos un tiki, for di ki tempo fundacion ta existi? Fundacion ta existi caba desde aña 2009, cual nos ta tin hopi trayectoria, hopi añanan. Finalmente awo Fundacion pa Nos Comunidad nos tin nos mesun localidad, cual cu ta na Mudanza 4. Recientemente nos a drenta kinan y asina nos por sigui yuda nos comunidad. Tremendo. Awo conta nos un tiki kico ta e meta di e fundacion? E meta ta pa combati pobresa, alivia hamber, Y esey mi ta wak cu durante tur e añanan aki esaki ta tin diferente etapa y mi por mi ta contento wak mirando bek con nos por a yuda hopi famia. Nos a yuda nan cu paketenan basico di cuminda, tin biaha nos ta yuda nan cu paña, paña nobo, paña tweedehands, articulonan di cas, tur cos cu un famia lo tin mester. Tremendo. Awor ma como cu fundacion tambe tin cierto proyectonan cu bos ta haci tur aña. Por conta nos un tiki di esaki? Si. Henter aña nos ta druk bezig cu diferente proyecto, meal package event, unda cu companianan ta cumpra mesa y nan ta paketa esaki pa e clientenan durante un par di luna. Tambe nos tin back to school, unda ku nan ta haya nan tasnan di skol, nan por haya uniform nobo òf uniform tweedehands. I tambe último nos a kuminsá ku nos ta paga algun inschrijfgeld di skol. Tambe nos tin Cumpleañero Contento. Esaki ta un proyekto hopi bunita unda ku un mucha ku ta hasi aña lo haya un regalo ku su ku su bolo i tambe algu ku e por hiba skol ku e muchanan den su klas. e potritnan. Tremendo, tremendo. Di kere um, boso nan ta dunando eigenlijk back na e comunidad, no? Awor, cuanto hende tin trahando pa e fundacion actualmente? Actualmente nos tin um, cinco persona cu ta den loondienst. Um, pero mirando e cantidad di hendenan cu ta, nos ta yudando, nos tin hopi voluntario cu ta haci esaki posibel. Sin e boluntarionan aki e ta bira hopi difícil pasobra bo tin ku kòrda ku nos tin ku traha e paketenan, nos tin ku atendé na ofisina pero tambe entreg'é na nos lokalidat i hopi di nos kliente tambe nos ta hiba e paketenan aki te na nan kas. Tremendo. Awor si nos tin un televidente ku ta bisa bo sa, mi tambe lo ker yuda. Kon kon e lo por hasi esaki òf unda e lo por mèld? Tin dos manera ku hopi fásil ku bo por yama nos na 588 0002 Of bo por mail mi persona na info at fpnc.aw. Esaki bo ta bisa mi bo oranan ku bo tin disponibel of e dia ku bo tin disponibel i nos por hinka esaki den otro. E por ta pa diferente trabou of hasi pakete of entrega na kliente, bo por deliver of tambe partisipa of yuda pa un di nos proyektonan ku ta nos ta bezig ku nan. Tremendo. I si nos wak lokual ku bo sta hasiendo, kon fundashon ta risibiendo su fondonan? Bueno, aktualmente nos tin un supsidio ku nos ta haya pa aña, kual ku ta yega pa nuebe pakete pa luna, pero no ta sufisiente dor ku nos ta yudando hopi treshen famia. Den pasado nos ta tin diferente otro fondonan, por ehèmpel ku ta bini di sede, ku ta bini di samenwerkende fondsen, òf otro fondsnan, oranje fonds ku tambe ku ta ta hasi posibel. Pero actualmente nos ta bezig tambe cu nos donateurnan cu ta esnan cu ta duna y asina pa anos por cumpra e productonan pa duna e familianan. Y si tin un persona cu ta bisa bo sa mi mi eigenlijk lo ta desea di ricibi ayudo for di boso, kico ta bira e proceso pa bin na remarke pa ayudo? Bueno, tin biaha nos nos ta traha cu tur e instancianan na Aruba, instancianan cu por ehempel un Wit Gele Kruis, un Sociale Zaken, Respaldo, Tur unda ku nan por verwijs un kliente. Si den e kaso aki bo no tin idea na unda, bo por yama nos i nos lo por guia bo i wak kon nos por hasi esaki posibel. Tremendo. Awor Junaika tin algu ku bo lo ker bisa nos televidentenan awe mainta? Si. Bueno, tur hende bo por yuda na un manera òf otro, siendo ku ta un trabou boluntario òf bo por hasi el bin bo por doneer, bo por bira un fonds ku bo por yuda nos pa yuda otro famia. Esei ta riba Aruba Bank, e bankrekening ta hopi fásil, number mil. Tambe si bo wak un hende ku ta den nesesidat, bo ke yud'é, aserká nos persona, por ta bo por duna nos e datosnan, nos ta tuma kontak ku nele. Bo por yuda di diferente manera, esei ta algu bunita, esei ta algu ku nos a siña di nos hende grandinan i esei nos tin ku siña nos hubentut di awendia. Tremendo. I manera bo ta bisa no, hopi biaha ta miho duna ku risibí. Dus sa ku ta e oportunidat si bo kier yuda Ya bo sa tuma kontakto ku nan, nan semper mester di voluntario. Dus danki Junaika pa ta e awe ku nos i danki na abo televidente pa a sintonisá. I mi ta invitá bo bai nan otro siman akinan na Telearuba. Mentalidad Efectivo ta un presentacion di Island Finance. I nos ta kontinuá ku muchu mas asina aki nos trese pa bo tur informashon ku abo ta deseá riba un mainta dushi asina aki sabroso. Awe ofishalmente nos ta habri e luna di novèmber i nos ta bai tin hopi pero hopi aktividat. Un di nan ta bai tuma lugá djadumingu awor, ta bai ta un kaminata i abo tambe por ta parti di dje. Anto nos ta kombersá ku meneer Ponson un ratu pa nos sa di e kaminata akinan. Felis mainta! Bon dia, felis mainta pa boso tambe. Masha danki pa e oportunidat pa ta presente den boso programa awe. E caminata ta tuma lugar djasabra, si dia Ah, kuater. djasabra, ok. Si. Pa sinku or djatardi nos lo ta topando na Plaza Niki Habibe, Plaza Comercio. Nos lo sali di einanan, nos lo sigui pa Plaza Daniel Leo. Ta un caminata cortico, menos di un kilometer. Pero Fundacion Orguyo pa basta tempo caba ta sinti cu den comunidad tin hopi rabia, hopi rencor, tin hopi animosidad entre e diferente opinionnan, etcetera. I asina Fundashon Orguyo a disidí ban hasi un kaminata di diversidat, kaminda ku akseptashon, harmonia i sosten pa e komunidat kompleto ta eksistí. Dus nos a disidí hasi kaminata i nos kier a hasi oportunidat pa invitá tur miembro di komunidat di Aruba ku ta deseá di duna nan soport i bisibilidat pa nos e LGBTQIA plus community Ta bon bini pa join nos sinku or djatardi djasabra benidero. Mester inscribi kiko tin ku hasi ora pa No, nan e ta ta? vrijwillig, no tin, e ta gratis, gratuitamente tur hende ta invita pa join nos. Yega pa ta presente, mi ta kere pa sinku or i kuarto, sinku or i binti es kaminata lo sali i nos ta kalkula pa un seis or den nos mester por ta na na Hoya of na Plaza Daniel Leo. E kaminata ta unu pasivo. Korekto, korekto. Tin ku bini ku boso ta pidi pa Por ehempel, cierto colónan. No, Kiko nos ta pidi pa bosonan, aha, ki tur bosonan hende ta bin, desea? Aha. tur hende mester bin manera nan ta sinti nan mes bon. Si nan ke bisti un color specifico of un mensahe personal, tur esei tambe ta bon bini. Nos kier pa tur hende ta nan mes, tur hende sinti nan mes bon bini. I e caminata ta bai ta, e ta un caminata, e no ta un marcha of algo sim, no, e ta un caminata pasivo caminda cu nos ke djis demonstra na comunidad di Aruba cu Nos t'ei, nos ta bibando komo parti di komunidat, nos ke duna nos sosten na komunidat i pa tin un mensahe positivo en bes di tanto rabia ku renkor ku tin den komunidat E ultimo mensahe tempo. lo ta e ora ku huntu nos por biba den un komunidat, un pais sin tanto problema, sin tanto odio, sin tanto diskriminashon? Sigur ku si, esei ta nos deseo sigur i esei ta loke nos ke sali na kla duna e e E representacion durante e caminata aki cu diversidad ta existi na Aruba e ta un hecho. Cu bo tin un opinion of cu bo tin diferencia di opinion tambe por, pero esey no ta afecta e e e humanidad di e personanan concerni. Bo sa ultimo mi ta puntra mi mes pasobra nos ta wak hopi atakenan berdad riba grupo di LGBTQ plus. Mi ta puntra mi mes dicon realmente nos no por siña respeta otro su decisionnan. Paso kada kabes ta un mundu i kada desishon di e persona ku ta kis pa ta loke e kier ta, e ta su bida, e ta su desishon. Mi ta wak e atakenan ta bini di hopi banda, pero Di otro banda bosonan no ta ataká bèk, den e sentido bosonan no ta reag, òf mi ta sinti esei ku bosonan no ta reageer bèk. Esei kisas ta pa mustra ku bosonan si ta oké i respetando tur otro desishon òf gruponan ku ta eksistí na Aruba. Bon, si, esei sigur ta ta nos perspektiva i vishon riba e e situashon aktual. Por tanto tin ki importante pa informá kiko ta e motibu di e eksistensia di Fundashon Orguyo Aruba. Na aña 2019 dia nos a wòrdu fundá, huntu ku e otro miembronan di direktiva, nos a disidí e tempu ei ku nos ta bai kuminsá un movimiento, un stichting, pa enkaminá e kaminda legal. Loke Fundashon Orguyo semper a para p'e ta rekonosimiento legal dentro di e pais ku bo ta biba aden, di e bida i e relashon ku bo ta forma komo persona. Esei ke men, entre otro, e bataya ku nos tin den korte kontra Land Aruba ku awor aki Dia dies, coincidentemente nos lo ta na Hoge Raad na Den Haag, caminda cu nos kier matrimonio igualitario, caminda cu no mester ta posibel pa personanan di e mesun sexo por casa cu otro na pais Aruba. Conscientemente e tempo ey nos a dicidi cu nos no ta bay busca acercamiento politico, nos no ta bay discuti, bringa cu hende, pasobra cada hende tin derecho di nan opinion y tur hende nan opinion tin cu wordo respeta, pero den e vision di Fundacion Orguyo esaki no ta kita cu nos derechonan tambe mester wordo cumpli cune. Dus opinion, vociferacion di opinion, atakenan ta un sintoma mi ta kere di di diferente ya posibilidadnan, odio, rencor, opinionnan cu ta sali, pero esai in ieder geval pa Fundacion Orguyo nos no ta willing di bay den discusion. Bo opinion ta bo opinion, nos ta respeta, pero respeta di nos y mas cu tur cos, respeta nos derechonan tambe. Osea, recientemente mi ta corda un par di luna pasa, ta tin mane grupo di mayornan preocupa na scolnan basico mas ainda, cu ta mustra cu tin cierto maestronan of cierto scolnan ta permiti papia di esaki cu muchanan. Mi no ta kere mas bien nan tin problema pa papia ku e muchanan pa respetá otronan desishon, pero e echo ku ta trese na nan ku ta eksistí un grupo asina, LGBTQ plus, ku nan no kier pa sierto edat chikito ya e muchanan ta wòrdu eksponí na informashon akinan. Ki ta bo pensamentu riba esaki? Sa, den Fundashon Orguyo, ya, esaki no ta nos Experticio, di ningun manera. Nos tin un reunion reciente cu Parlamento tambe caminda cu nos a vocifera esaki. Mi ta kere e e momento adecua pa educa un mucha di tur locual ta trata bida, realidad, etcetera. Bo tin experticionan, bo tin pedagogenan, onderwijskundigen cu ta set op e curriculum di school, etcetera. Mi ta kere esaki ta e personanan indica cu mester bay tuma decision asina. Locual si mi tin cu bisa ta cu tin un mal comprendimiento den comunidad di locual ta atraccion sexual y locual ta genero. Un genero ta bo identidad, ta kico abo como persona ta sinti, kico abo persona ta identifica cune. Bo atraccion sexual no tin nada di haber cu esey. Y e man, e, mi ta kere e te hasta e mayornan cu a vocifera e, e, mi ta acorda, su mi nan tambe a haci un, un, un press release, un press, press conference, algo asina. Nan mes no ta bon informá de ke eksaktamente e e tópiko ta bai. E opinion di di Fundashon Orguyo ta ku e género di kada individuo ta keda na e identifikashon propio di e persona ei i tambe tin ku respetá esei. Pero opa over di edukashon, no, esei mi no ta kere Fundashon Orguyo tin algu di bisa erover. Esaki ta bai na e pedagogo, onderwijskundige i Ministerio di Onderwijs ku tin ku garantisá un edukashon adekuá pa nos komunidat. Mi kier laga invitacion pa bo haci atrobe pa djasabra pa e caminata. Mi kier a tuma oportunidad di esaki pa invita comunidad completo di Aruba pa join nos djasabra benidero cinco or djatardi na Plaza Niki Habibe, Plaza Comercio, pa asina nos haci e Diversity Walk conhuntamente te cu Plaza Daniel Leo. Tur hende ta bon bini y join nos djasabra awo. Danki. Hopi danki pa compaña mi awe pa asina nos tambe sa cu tin bo sa Nos por biba den un mundu asina trankil, asina, mi ta bisa atrobe liber di opinion, ekspresá nos pensamentunan, eskohensianan. Na final di dia, nos tin ku kòrda ku e pida baranka aki no tin kaminda di bai, e ta chikitu, rondoná pa awa i santo blanko. Nos tin ku siña respetá otro i biba trankil ku otro. Mundu ta kompleto repleto di kosnan malu i di guera. No ban hasi e isla aki, bunita e paraiso aki, un kampo di bataya. Ban respeta otro. Aki rato nos ta bek. Bo ta traha? Bo ta inscribi na SVB? Awel! E. app Mi SVB Trahadó ta pa bo. Check it out den Play Store of App Store, download, registrá i haña bo informashonnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahadó app, wak pa bo tine. SVB, siguridat pa Aruba su komunidat. A kuminsá traha candy canes na aña 1670. Un direktor di koro na Alemania a parti peppermint sticks na muchanan durante nan aktuashon pa asina e muchanan por a keda keto. Dor ku e hunta di e koro a reklamá ku komo mangel no ta apropiá pa den misa, E direktor di koro a pidi e persona ku ta traha mangel pa traha e mangel aki den forma di un wandelstok. Ta kambia e peppermint stick ku ta un palu stret pa unu ku un kurva manera un wandelstok. Esaki ta simbolisá e wandelstok di un kuidador di karné òf pastor i na Hesus e bon pastor. E ta un referensia religioso i ku e hunta di koro a akseptá. E candy cane original tabata den kolor blanku. Rònt di aña 1900 a agregá e strepi kolor kòrá riba e mangel candy cane. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Y nos ta back pa asina ki nos continua cu nos siguiente invitadonan pa e dia di awe. Nos ta desea bo keto bay un dushi prome di november awe, un pabien na cada un di bosan cu ta cumpliendo aña mas di bida. Y nos tin un tempo masha masha dushi mes, e tempo cu lo bay keda un par di dia asina aki. Hunto cu mi mi tin Zetsia. Con bay Con ta Zetsia? bay Ivan? Tambe mi kere bon bini na mi amigo Alexis cu tambe ta akinan pa asina ki Biblioteca Nacional ta ey den cas Diasabra awo ta e siman di buki ta habri y ta interesante un biaha mas pa nos combersa kico t'e plan p'e aña aki. Celsia? Sigur, djasabra awo, kuater di november, pa sinku or di atardi e librerianan local lo ta ei presente. Ku kompra di un buki di bintisinko florin òf mas bo ta risibí esun aki por nada. Esaki ta e buki di e aña aki, Na kas di Carmen i Carlos. E ta skibí pa Jeroen Hoogerwerf i ilustrá pa Vanessa Paulina. E ta un prentenboek, dus un prentenboek ta kontené mas plaatjes ku e ta kontené teksto. Hopi bunita, hopi kolorido. Ma trese un pa Ivan awe. Ah, danki. Mi no a lubidá. Hopi bon, hopi bon, esei ta importante. Durante e apertura nos ta bai tin un show hunto ku e muchanan di Prinses Amalia Basisschool ku a balia tambe e videoclip pa nos, pero mi amigo Alexis lo papia mas di esei un djis. Nos ta bai tin Dazzling Dancers, Bonochi Drumi Dushi, Cacique Macuarima tambe ta bin ku un baile. Anto esei ta parti e apertura i di mes e outornan tur ta bai ta presente. Nos tin diesseis invitado e aña aki. Tremendo. Prome ku nos bai pa Alexis, nos tin varios aña kaba ku esaki a kuminsá i nos por mira atraves di añanan ku e ta birando mas i mas kolorido, mas i mas movibel, e outornan ta hasi Bo sa, mi ta maginá den nan, bo sa, Aruba tin e tremendo actividad aki, laga nos traha bukinan pa asina ki presenta nan den un proyecto manera esaki. Sigur cu si. Tin varios di nan cu tin publicacionnan nobo, bijvoorbeeld Desiree Correa cu tin Pushi ta keda pushi, Olga Buckley tin Bon Slip. Pero ademas di autor of cu ta skibi buki nos tin contador y cuentanan tambe y ilustradornan. Kon ta ku nos eskritornan mas hóben? Nan mag di skibi un tiki mas, mi ta haya. Nos tin si, pero no pa e kategoria di mucha anto, di basisschool. Mi ta wak nan ta drenta, algun di nan, pero ku novelanan mas pa adulto òf hóben adulto. Pero kisas por skibi un tiki mas pa e muchanan mas Sigur, chikito. sigur. Laga nos kombersá un rato ku e the media man himself. E gai grandi ku ta sòr pa e e parti tékniko, e parti di zonido, e Parti filmashon, kreativo. detayesnan. E Great. lokura Kontami, nan un tiki. kontami un tiki di bo trabou. Ivan, bon dia, bon dia. Bon dia tur hende, bon dia pueblo di Aruba. Felis di ta aki nan atrobe den nos mainta manera semper. Oh, mi ta gusta boso decoracion y luz tambe. Sigur, sigur. E ta Birthday and More. Nos amiga Lisette ta percura pa tur aña of tur momento cu nos tin celebracionnan special e ta prepara nos. Bo mesa, ora bo ta benti man, mi ta wak tur e details aki men. Un pluimpje pa boso. Masha, masha danki. Contami. Ivan, bon dia. Bon, manera cu bo a bisa den prensa caba, e ta hopi importante na momento cu ora di cuminsa un festival asina, e logo ta wordo discuti den comision. Anto e tema aki ta Mi Buki, Mi Cas. Anto nos a pone hopi enfasis riba Mi Cas. Anto den e logo bo ta wak dos mucha diseña, un mucha homber, un mucha muher cu tin e buki riba nan cabes cu ta forma practicamente e cas. Pero tambe den e diseño bo ta wak cu e muchanan ta no tin color. Keme e ta neutral. Pa nos, Aruba ta un isla, bo bisa, multicultural. Multicultural. Anto saliendo for di esey, bayendo na e videoclip, ora bo wak e videoclip tambe, mayoria di e muchanan tambe cu ta have fun den e bibliotheek ta multicultural. Kende nos a pone hopi enfasis riba esey. Bibliotheek, ya, esey ta nos cas unda nos ta labora diariamente. Anto nos a dicidi di haci e videoclip den bibliotheek mes, unda cu bo ta wak cu e muchanan ta having fun den bibliotheek, rond di tur e bukinan, bailando y lesando e buki. Pa bo yega na algo asina, Alexis, ta dedica hopi tempo na dje. E sigur cu si. Hopi hende no ta magina den e mundo di media, muy en particular e trahamento di video y tambe cancionnan, bo ta dedica asina hopi tempo prome cu bo haya un produccion kisas di 30 seconde of un minuut. Kico ta bo parti completo den e produccion aki? Bon, pa cuminsa, mene na biblioteek bo ta traha di ocho pa cinco, pero mi trabou nunca ta caba Pa mi sey ora ey, pasobra mi ta bezig ta observa tambe kico ta pasa internacionalmente den e parte tecnologico y tambe den cuestion di video kesenan. Pasobra awor aki na school, bay bisa mayoria di e scolnan tin ProWise, tin TV screen etcetera. Anto nos tin cu wak con e muchanan ta interact tambe di e manera con e docentenan ta dunando les. Anto a base di esey mi ta haci mi researchnan tambe y mi ta wak kico ta wordo traha internacionalmente. Anto e cos great ta, tin biaha mi tabata con mi sobrino of sobrinanan di cierto edadnan ta observa, ta lea, pasobra hopi cos a cambia. E manera cu e autornan tambe tin cu bay cuminsa interact cu e muchanan mester cambia completamente, pasobra e muchanan aki ta bin den full un otro manera cu nan ta lanta. Dus e parti creativo, ya, na cierto momento mi tin cu wak cierto cosa como un mucha tambe. A la vez teniendo mi den e kadernan di e mundo di creatividad. Hopi bunita mes. Cecia, nos mientras tanto tambe nos ta mira e e bunita videoclip cu aki rato nos ta bay tendele completo pa nos por siña un tiki di dje. Pero atrobe un un siman grandi ta bay habri pa nos. Nos tin en total 54 skol cu a inscribi pa ricibi bishita di autornan. Nos tin dieseis skol primario, 31 skol básiko, sinku speshal i dos skol privá. Nan lo risibí e outornan di Aruba ku ta Vanessa Paulina, ku a ilustrá e buki aki, Irmgard Frans, Olga Buckley, Emerita Emerencia, Rudy Ruti Vrieswijk, ku ta su promé biaha, Esmeralda Tromp Jacobs, Tanchi Esmee, Sheila Werleman i Desiree Correa. Sena ta di Aruba, di Boneiru tin Boy Antoine i Denise de Jong Request. Fe Colombia nos tin Pedro Vargas, fe Kòrsou nos tin Christian, Chrisens Gorea i Tio Ali. Tio Ali. Esun di mas konosí. Tio Ali ta mester t'ei. E skolnan ta ègt PDP. Sí, no? Dus e ta biniendo vários aña tras di otro awor aki. Hulanda, Jeroen Hoogerwerf ku a skibi e buki aki i Peter Koolwijk Si mi hak in riba loke Alexis a kabi bisa ku e presentashonnan na skol mester kambia un tiki. Bijvoorbeeld Peter Koolwijk ta un ku a email ayera por sierto pa puntra si e skolnan ke ta bishita tin un digiboard. Dus einan bo ta wak no, e ta kambia no. Pero esei nos tin ku bai chèk ainda. Anto fe Sint Eustatius nos tin Misha Spanner cu ta un contador y cuenta. E ta bin na su. No, awendia e borchinan no ta e borchinan comun cu nos ta skibi cu krijt, awendia tur cos ta birando digital, e ta bira mas ilustrativo tambe. Pero tambe locual Ivana bisa awor ta hopi importante, mene anos mes bo tin e parti externo cu locual nos a presenta, pero internamente den e comision tambe cu nos a cuminsa tene bista cu locual ta pasando e fonan na e scolnan, ke men nos tin cu inoba, zowel den e comision y tambe den locual nos ta presenta. Dus nos no por keda conservativo ta e manera cu con les ta wordo duna of con bo ta papia cu mucha kesenan. E iPad ya e tey. Dus Práktikamente nos tambe na bibliotek ta inovando pa lokual ta e produkto di Festival di Buki pa Mucha. Komo e persona ku ta tras di tur esaki, di veral e parti tékniko, Alexis, kiko ta e satisfakshon mas bunita ku bo ta haña despues ku bo mira e final? Wak, e satisfakshon di mas grandi ta ku ora bo bo ta wak e muchanan ta have fun, bo ta traha ku personanan ku ta pone énfasis riba lesamento. Ivan, lesamento pa un un adulto i un mucha ta hopi, hopi importante pa su parti na momento ku e ta krese i desaroyá pa bira lokual e ta deseá. Anto pa ta parti di Biblioteka Nashonal, un institushon unda ku ta pusha pa esei, Hombre, e cos ta, e ta yega yena mi cu elogio pasobra anochi ora cu mi mes ta lesa buki pa Amelia, mi yu muhe, e ta e ta haya great. Anto mi ta desea pa mas adultonan tambe, welo, tanta, omo, cu awor ki ta bezig ta wak, boso lesa mas buki cu boso muchanan of lesa buki a boso mes. Pa awe mañan, bo sa, nos tur por bai dilanti na unda nos ta desea. Esei ta satisfakshon, Ivan. Si mi por wak esaki, si mi por interumpi bo den e parti aki. Bo mag. Si mi wak kon nos a lanta e temponan aya, ta diferente ku awe. Klopt. Mi ta kere si e temponan aya ta tin e push manera ku awendia tin e importancia den lesamento, nos lo ta tin hopi mas hende, ne ami practicamente personal no ta un hende cu ta gusta lesa mucho loke ta buki, Ivan, mi pero tin un bon sigur cu mi noticia ta pa bo. tende esaki, ablief? Mi tin un bon noticia pa bo, nunca ta lat. Esey ta sigur. E biblioteca ta habri pa tur Fantastico. hende. Si, nos ta cuminsa keda. Alexis, hopi danki. Ey, danki na boso semper. Mi ta mi ta Ami di kurason den e mundu di media mi ta apresiá masha hopi mes lokual boso ta hasi den Nos Mainta i ku Telaruba tambe pa pais Aruba. Sí. Fantástiko. I Telaruba lo transmití e apertura live. Ai sí, bèrdat. Sí. Ma I get dja excited, sabra sorry. awor. Nos lo ta live, nos lo ta live. Nos, mhm. Sí, Sí. nos lo ta live. Mi por gradisí e sponsornan lihe lihe. Aha. Quota International of Aruba, Amsterdam Manor, Setar, Kiwanis Club of Palm Beach, Plaza Bookshop, De Wit en Van Dorp, Plus Accountants, Credits, Que Pasa, Telaruba y Gobierno di Aruba. Of Fantástiko. course. Hopi hopi danki pa forma parti di esaki y mi ta sigur e importancia di lesamento ta hopi nice. Mi ta experienciando esaki e ultimo añanan trahando un dia manera awe den historia. Con bunita ta cu bo ta lesa y bo ta siña asina hopi. Ban e video cu nos a pasa un rato pasa e, awor nos ta escuch'e completo. A tele aki pa bo un produccion completo di Biblioteca Nacional pa encurasha bo pa e dia di Siman di Buki. Siman di buki, si! Mi buki, mi kas, mi kas. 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 Eskina skondi, ku lus riba mi, mi wowo ta mira un buki habri. Mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa fo'i dje. Mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa den dje. Mi buki, mi kas, mi kas. Mi buki, mi kas, mi kas. Konta mi un storia. Contento y feliz, asina mi buki ta bria pa mi. Mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa fo'i dje. Mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa den dje. Mi buki, mi cas, mi cas. Mi buki, mi cas, mi cas. Esquina scondi. Lus riba mi, mi wowo ta mira un buki habri. Mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa fo'i dje. Mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa, mi lesa den dje. Mi buki, mi kas, mi kas. Mi buki, mi kas, mi kas. Siman di buki, yes! Televidente ta laga ta modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Konektá ku nos riba nos páginanan di social media, importante pa nos. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Danki pa semper ta hunto ku nos i awe mainta manera nos anunsiá ta un luna nobo ku nos ta habri i nos ke invitá bo tambe pa pone hopi atenshon ta tur nos invitadonan pasobra bo a ripará kuantu aktividat tin den luna di novèmber pero ta bai tin un aktividat hopi importante ora nos ta papia di nos muchanan spesial di nos hendenan spesial Nos mester sa kon pa bai om ku nan, kon pa guia nan, kon pa yuda nan. I esaki no solamente nos ta papia di hendenan den e field profeshonal, pero komo mayor, komo famia e ta importante pa sempre un hende speshal tin hendenan ku ta apoy'el i bo ta komprondé nan pa asina bo por yuda nan. Anto awe nos sikóloga di kas ta huntu ku nos Mitzi i tambe nos invitada speshal pasobra djasabra awo nos bai tin un seminario Hopi importante. Nos ta bai haisa di Mitzi si ainda tin cuponan y si abo por participa. Mitzi feliz mainta. Con a bai? Fantastico. Danki Mas pa invitacion. ainda Mitzi cu bo tres expertonan awe pa conversa cu nan tambe di bo seminario. Exactamente. Nan a bin te for di Colombia. Nos tur gusta Colombia, manera nan ta bisa. Esey ta Dòkter Elianet Gomez. Anto e tin asina tanto experiencia. Dus e tin casi mas di 30 aña di experiencia. Y mi ta kere seminario ey ta bay ta un dieseis dieseis ora di training total. Dus dos dia largo y e ta bay ta fantastico. Contami un poco di kico tur bo ta bay siña, bo ta duna como informacion di esnan cu ta participa na e seminario akinan. Bo sa cu e ta hopi importante cu nos cuminsa atende e muchanan di ADHD, manera mi semper mi ta bisa, nos ta tin otro organisacionnan pero ADHD nan a pone nan un banda, Dus nan no a krea organisashonnan pa ADHD. Anto e importansia ku ta bo tin pa yuda nan sin medikamento. Dus ègt den e parti neurológiko, pero mi ta kere Elianet por splika nos ful e detayesnan kiko ta bai pasa den e training ei. muy importante, bienvenido señora doctora Gómez, es muy importante saber lo que vamos a aprender durante los 2 días de seminario. Bueno, primero que todo, muy buenos días, agradeciéndote muchísimo por esta maravillosa invitación y feliz, feliz de estar aquí en Aruba con todos ustedes. Vamos a tener un evento que sin lugar a duda va a ser extraordinario en todo el sentido de la palabra. Vamos a unir todos nuestros esfuerzos, fuerzas, las inteligencias de todos los que vamos a estar allí en torno a un ejercicio muy importante con respecto a, vamos a reflexionar, a revisarnos un poco nosotros mismos en el marco de quiénes somos, qué somos, cómo somos, cómo desde nuestra perspectiva personal podemos entender una condición tan compleja como es el ADHD o como nosotros comúnmente lo llamamos en Colombia, TDAH. En este evento vamos a dar unas generalidades con respecto a lo que es el TDAH, las definiciones, las caracterizaciones, las tipologías, los factores de donde desencadena el niño o el joven o el adulto esta condición, así como también entender un poco los profesionales que pueden intervenir allí y obviamente la tipología de intervención terapéutica, siempre buscando en primera instancia la no medicación como la ruta inicial. La propuesta que les traigo, gracias a la experiencia mía de aproximadamente 35 años, es que mientras se haga un excelente proceso interventivo donde vinculemos a las familias, a las instituciones educativas y por supuesto el paciente mismo, sin lugar a duda todos esos entrenamientos que vamos haciéndole en todos los aspectos neurocognitivos, emocionales y demás de quien padece la condición, en últimas no requeriría medicación, puesto que tenemos un cerebro cuyas estructuras cerebrales permiten un nivel de permeabilidad gracias a la plasticidad cerebral. Mientras más se entrene el cerebro, más facultades tiene para que todas esas estructuras cerebrales se modifiquen y logren tener unas adecuaciones acordes a las requisiciones que tiene la persona para enfrentar los diferentes desafíos. Entonces es un evento extraordinario, va a ser muy lúdico, muy dinámico, muy reflexivo. Van a aprender diferentes técnicas y estrategias para el adecuado abordaje del TDAH. ¿Y es para todo el mundo? Indiscutiblemente es para todo el mundo. Yo los invito a todos, maestros, en todas las diferentes áreas escolares, en los diferentes niveles, madres, padres de familia que estén interesados o que tengan un hijo en esta condición. Aún padres, madres, cualquier tipo de adulto que sospeche que posiblemente tenga estas caracterizaciones de esta condición, psicólogos, neuropsicólogos, en fin, diría que toda tipología de profesionales específicamente en el área de la salud. Bienvenido todos los que quieran asistir a este maravilloso evento. Tengo la absoluta certeza que va a ser una experiencia mágica, memorable, de muchísimo aprendizaje, no solamente en nuestra condición personal, sino también en todo lo que podamos hacer a la luz de lo social con esta tipología de niños, adolescentes, jóvenes y adultos que tienen esta condición. Fantástiko. Awor, Mitzi, tin lugá ainda kon partisipá, kiko tin ku hasi? Si, tin lugá ainda. Nos tin un grupo ku por 30 ainda, dus no mas ku 5 hende por 30. Dus mi ta kere ku tur hende nan ta bezig ta inskribiendo awo. Bo ta wak ku tur hende ta purá na último ora, nan ta lagando esei, pero si bo ta wak reakshon, anto e ta 731 9292, 737 9292. Nan ta bai via Facebook, nan por add, e ta bai outomátikamente na WhatsApp i no, e tin kontakto ku nos tur. Pero por hasi ainda awe? Si, por hasi ainda awe. Inklusive ayera nos tabatin un special, anto, por ehèmpel, special aki ku nos tabatin ku di International Day di ADHD ku tabata ayera. E ta 450, anto el a baha na 375, pero dor di esei nos a lag'é awe ainda 375. Dus esunnan ku gar'é awe. Ta aprovechá di dje. Exactly. Aki rato mi ta bai tuma un parti chikito chikito asina aki pasobra nos tin un otro specialista tambe cu Mitzi a trece pa e seminario di dos dia akinan. Anto nos ta duna danki, muchas gracias doctora Gomez cu ta cu nos. Nos tin un otro specialista cu tambe nos ta invita pa sinta cu mi pa asina nos sa un tiki mas di tur locual cu abo por siña pa traha cu muchanan. Ami ta yama nan tur mucha cu ta special, ADHD den e caso akinan ta importante y bo a scucha cu ta pa tur hende. Anto loke mi a gusta mas Bo por trata nan sin tin medikashon. Esei ta hopi importante. Pero ora mi bin bek, nos ta skucha di e next profeshonal ku tambe ta sinta ku nos. Di unda dekorá kersboom òf mata di Pasko ta bin? Ta rekonosé Alemania pa kuminsá ku e tradishon di dekorashon di kersboom òf mata di Pasko den siglo dieseis. Martin Luther, un protestant reformá, tabata esun ku a bin ku e idea pa bin ku e mata dekorá den kas i dekorá esaki ku bela. Tin un storia ku un anochi den temporada di winter, Martin Luther tabata kana den un mondi grandi i tabata wak ariba pa e streanan ku tabata bria dor di e matanan haltu. E bista tabata asina bunita ku ora el a bai kas a bisa su yunan ku esaki tabata kòrd'é di Hesus ku a laga e streanan di shelu pa bin mundu pa Pasku. Pa kapturá e esena ku el a wak, Martin Luther a trese un mata den su kas i dekorá esaki ku bela. Paso e bela ta representá e streanan den shelu. Durante siglo diesnuebe, alemannan ku a imigrá pa Merka na e estado di Pennsylvania a trese e tradishon aki. Na komienso esaki no a wòrdu akseptá pa e habitantenan ku a wak e tradishon aki komo un símbolo pagano. Pa e puritanonan, Pasku tabata un evento sagrado i tradishonnan ta bin ku ekspreshon di alegria den nan konsepto tabata profaná e evento sagrado. A bin ku un lei den korte di Massachusetts ku ki otro tradishon manera dekorashon di kersboom òf kantikanan pa e temporada di Pasku ta wòrdu konsiderá komo ofensa penal. Pa e puritanonan, dia bintisinku di desèmber ta solamente pa bai misa. Na diesocho kuarenta i seis, pareha real Reina Victoria i su kasá aleman Prins Albert a traha un schets ku ta ilustrá e pareha real i nan yunan pará rònt di un kersboom dòrná. E schets aki a bira famoso i dor ku e reina tabata popular, Esaki a bira e moda ku otronan a sigui, i esaki a yega tambe na e parti oost di Merka unda ku kersboom a hasi su entrada. Despues e kersboom òf mata di Pasko tabata konosí pa ta dekorá ku cherry, waffles i despues ku kuki di strea, bèl i angelnan. E mata a haña e nòmber di Christbaum òf Christ tree i ku despues a bira Christmas tree. Ku nos konosé komo kersboom òf mata di Pasku. Manera nos ta konta bo, nos tin ekspertonan den kas awe, mirando ku Mitzi, nos sikóloga di kas, a trese dos eksperto ku ta bai tambe ta den e seminario kinan di dos dia, di djasabra i djadumingu, ku abo por forma parti ainda. Ainda tin un par di kupo i tin un special ku Mitzi a kuminsá ayera, e ta dura awe, pero bo tin ku probechá di dje. I si e kuponan yena, lamentablemente no por tuma mas hende. Ta p'esei ta importante na e momentonan aki pa bo skucha bon kiko tur ta bai wòrdu Papia tresi dilanti trainernan di ADHD, hendenan special, nos muchanan special, e ta pa tur hende. Mitzi, awor aki nos a sinta cu un otro experto cu tambe ta bay ta den seminario, Asina mes. Meneer Torres ta cu nos, cu e tambe ta bay ta parti di e seminario akinan. Exactamente. Meneer, Meneer Torres tambe tin hopi experiencia den locual ta e parti di neurocoaching, anto e ta bay splica nos kico e lo, lo, lo papia e dia ey den e seminario. Señor Torres, bienvenido, gracias por acompañarnos. Qué vamos a aprender los dos días de seminario? Maravilloso, claro que sí. Bueno, primero que todo, muchísimas gracias por la invitación. Eh, este seminario va a ser un encuentro único en el que queremos enseñarles a las personas que van a participar, primero todo el mundo del TDAH, ¿sí? O sea, que las personas puedan entender eh, las causas, las características, eh, los comportamientos que puede tener una persona, ya sea niño, adolescente o adulto, que es donde yo me he especializado en el tema del TDAH o el ADHD. La verdad que va a ser una experiencia en la que, por ejemplo, les va a mostrar una metodología que hemos puesto en práctica en muchas personas que han padecido el TDAH en la etapa adulta. Hay un concepto único que hemos podido aplicar, es la neuroproductividad. ¿Sí? Como bien sabemos, las personas que padecen TDAH tienen problemas de sus niveles de atención, concentración, memoria, que afecta obviamente las funciones ejecutivas del cerebro. Y hemos identificado que aplicándonos técnicas en productividad podemos mejorar o alivianar las dificultades que tienen las personas con TDAH aplicando estos conceptos de productividad para que puedan mejorar esa condición. Y obviamente todos basados en la neurociencia. Entonces, la neuroproductividad es una propuesta innovadora que voy a presentarles, que hemos podido aplicar con muchos de nuestros pacientes que han tenido TDAH con grandes resultados en los que han podido minimizar ese impacto negativo del TDAH, y la idea es poderles mostrar esa metodología, cómo funciona, cómo la pueden llevar en práctica y cómo eso puede minimizar el impacto negativo del TDAH. Entonces va a ser algo bastante interesante que les vamos a mostrar, único, que ha tenido grandes resultados y que traemos obviamente de Colombia y que hemos aplicado inclusive en otras partes del mundo con muchos de nuestros pacientes. El lenguaje va a ser en español, pero va a ser fácil y simple, que todo el mundo puede seguir lo que están presentando. Sí, claro, la idea es que esta propuesta la puedan entender cualquier tipo de personas, ya sean maestros, sean profesionales, o sea una persona que quiera aprender esta metodología, quiera potenciar sus habilidades, sea que tenga, indicios de tener TDAH o no, porque también puede ser que una persona que puede tener algunos elementos del TDAH, problemas de atención, de concentración, problemas para manejar el tiempo, que quiera lograr metas, quiera potenciar su productividad, por así decirlo, y conocer un poco este mundo del TDAH, pueda aprender esta información que va a ser de fácil, diría yo, de conocimiento, y obviamente está para cualquier tipo de persona. Pero es muy importante sí aprender cómo tratar, cómo guiar y cómo ser los instructores, las guías de las personas con ADHD, que es muy importante saber, porque si no se sabe, si no tiene el conocimiento, uno no está ayudando a una persona que sufre de ADHD. Totalmente, y hemos visto el impacto que genera el ADHD en la vida de las personas, en sus relaciones de pareja, en su trabajo, en cómo manejan su vida misma, ¿sí? De cómo esto, digamos, son obstáculos para poder lograr metas y objetivos en la vida, y que si no se tiene el conocimiento, muchas veces las personas entran en un estado de, bueno, ¿qué me está pasando? De no entender qué me pasa, entran en un estado de frustración, y esta frustración los lleva a que se sientan como un poco abatidos, porque obviamente no entienden la condición. Pero al conocer la condición, al entender que es una condición que se puede manejar, no curar, y que hay alternativas, que hay mecanismos de que se pueden utilizar para minimizar el impacto, las personas van a entender como, van a tener como una luz al final del túnel para poder guiarse y lograr su vida de una mejor manera, ¿no? Pues lograr sus metas, organizar sus actividades, mejorar sus relaciones, y eso obviamente les va a llevar a tener una vida mucho más plena y mucho más organizada, ¿sí? Que es lo que se busca. Mitzi, mi ta bay laga pa abo un bes mas invita tur esnan pa participa na 2 dia seminario, pasobra ami semper ta bisa, hopi bes nos ta haci errornan. Nos ta trata hendenan special, ADHD ta cai tambe bou di grupo di hende special, muchanan di tur edad. Nos ta haci error hopi biaha di trata nan of duna nan un guia robes pa cual nan no ta progresa, pa falta di conocemento. Y awor aki bo ta bay tin 2 experto durante di e seminario aki cu abo por aprovecha di informacion valioso na un nivel simpel, claro pa abo por siña, sea ta den bo profesion manera menciona, bo ta un profesional of no, pero bo ta quizás un mayor, anto bo ke sa mas esaki, esaki ta bon momento. Paso ora bo tin conocimento, bo sa con pa ayuda un persona cu ADHD progresa. Mitzi, invitacion. Nos ta invita tur hende definitivamente pa asina por bay na e seminario aki, cu ta diasabra o dia 4. E ta cuminsa 7:30 mainta, paso manera explica ta 6 ora di training, nos tambe cuminsa cu registracion, y dus e les mes ta cuminsa 8 or di ma, dus en adelante, y ta te 5 or di tardi, bo tin bo coffee break, bo tin bo cuminda, e ta na Eagle Aruba Resort, Double Down Ballroom, y nos ta warda tur hende yanan pasobra nos por make the difference. Oh, yes. Mi ta sigur cu si. Y ami ta bibe tur dia de mi oficina cantidad di mucha cu ta wordo mal diagnostica, no tin guia corecto y nan ta hiba nan den un kaminda robes. I e ta jammer. Hopi jammer. Si. Hopi danki. Muchas gracias señor Torres. Danki Mitzi. Danki na I abo esaki ta sis. e momento ku nos tin ku probechá shonó. Mi ta bolbe menshoná esaki. Pa falta di konosementu, pa falta di sabiduria ku hopi biaha nos tur ta sabí, pero ora ku bo enrikesé bo konosementu, vooral pa yuda un persona ku ADHD, bo ta yudando un persona bria, bo ta yudando un persona pa e por bai dilanti ku su bida, p'e no keda stagná. Ke men probechá e dos dia di seminario na kinan. Aki rato nos ta bek. Extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Ya caba den e parti final di nos mainta. Contento di tin bo hunto cu nos y awe nos tin otro invitado pa nos hacer e programa cu nos ta conversa awe cu Angelique. Basta dia sin wak bo? Hopi tempo. Welcome. Danki. Si Angelique ta kinan pasobra tin actividad atrobe y Den esaki lo bay tuma alegria. lugar den Cas di Cultura dia 22 di november. Correcto. Bon dia Ivan, contento di wak bo despues di hopi tempo. Nos tabata den un periodo cu nos no por a haci nada cu alegria. Ok. Dus mi ta kere despues di e covid, esaki ta mi prome show cu mi ta bin bek cune. Y mi ta echt hopi contento y hopi energia, un poco hyper pa pone esaki riba pia, pa pone alegria, pa pone gewoon ambiente y pa pone Cas di Cultura boca abou. Hopi bon esaki ta. Esaki lo bay bira un stand up comedy show. Laga nos pone así, e ta un musical stand up comedy. Sí. Conta nos un tiki di e tempo cu nos tin awor aki, di ke se trata henter e show aki. E show ta ma e no ta echt comedia comedia manera un sketch cu un grupo ta perform un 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 sketch dus di comedia pero e ta stand up comedy cu tambe ta hopi leuk paso mi tin mi mes mi mes un persona ta haci stand up y mi tin dos invitado cu ta Bashaka Yanga y Henry Hernandez cu ta dos persona hopi loco nan ta conoci como di pone echt hopi alegria Pone e musculo di barica, dus bo no tin cu bay gym, bo por bin e anochi ey cerca nos y nos lo zorg pa mañan mainta bo tin dolor di barica, di harimento, pasobra nan tambe ta dos persona, manera mi ta bisa, hopi bon den e trabou di pone un sonrisa riba bo cara. P'esey. Exactamente, p'esey bo sa cambia e nomber ta hopi nice, Si, ha? net mi kier bisa, si. P'esey mi a yama e show One Smile Fits All. E ta un show di diesocho plus bai ariba y e ta un smile pa tur hende eigenlijk. Aha, e parti di di e show di baile mes, e parti musical di e show, ken ta encarga di esaki? En principio mi ta haci e show di A tot Z, pero e cantamento mi kier a haciele, pero nan ke me no abo tene tene bo mes na jokes, dus. Pa e ambiente musical mi tin performance di Anushka Jandot, Nush Nush, y ECB, Bradley di Tsunami, cu ta bin canta y haci un, mi ta kere un ambiente cu ami mes no por warda pa dia 22 yega. Boso ta den training caba of nan ta den training? Si, nos ta den training, tur hende ta preparando nan pida cu nan ta haci den e show. Den e show tin un concierto tambe cu mi ta hincando den otro. Dus mi ta bay hiba hendenan bek den way, way, way back in time. Dus e ta hopi musical, hopi alegria, baile, eigenlijk tin tur cos. E ta echt un show. Show completo. E ta un show di dos ora, mas o menos? Dos ora mi ta kere nos ta bay yena sigur. Tin ora mi ta manera un tiki mas largo, pero mi ta purba di mantene den dos ora. Si, ta keda nice tambe, no? Pe bira mucho largo, pues e keda net short and sweet. Correcto. Nos One smile fits all. Tremendo. Por haya karchi cumpra? Si, por haya karchi cumpra na mi persona, na Bashaka Yanga, na Henry Hernandez, Charlene Marchena, Keke Department Store na Curacabay, Dauco Santa Cruz y tin hopi mas caminda unda bo por haya karchi pero mi ta kere ta bon pa bay na mi Facebook page di Stuger Angelique of Angelique Stuger Comedian page anto e nan mi lo skibi tur e nombernan pasobra mi a plame Full na Aruba pa tur hende por yega cerca di nan karchi pa nan por ya goza di un anochi hopi Kiko ta bay costa? 25 florin so. Dus e ta e ta un prijs hopi ya abou mi ta kere pa tur locual nan ta bay haya e dia. Naturalmente hopi hende cu ta bin pa forma parti di un show asina aki ta hopi colaboracion di nan parti tambe pa dun mei pa un proyecto asina. Dus mi ta gradici echt tur hende cu ora mi a acerca nan si nan ke forma parti di mi show cu nan tabata echt hopi excited pa reacciona mesora cu un si cu e sonrisa, e smile cu ta hopi importante, e energia, e gana pa pone hende hari y pa haci algo leuk pa e pueblo por gosa. Pasobra awendia hopi hende ta manera tin stress, nan ta hopi druk y tog ora bo ta druk mes, ora bo ta cansa, ora bo ta sinti bo mes down, mi echt lo recomenda bo pa bin wak un show pasobra ora bo ta den e vibe di alegria cu musica vooral. Mi, pa mi musica ta hopi importante pasobra mi ta haye un remedi natural cu ta trece alegria den bo curason. Musica ta trece bo na un mundo cu un rato bo ta lubida tur cos rond di bo. Dus p'esey semper mi ta hinca musica den mi shownan. Dus mi lo bisa no matter what, bo ta cansa, bin cansa na Cas di Cultura y Bo ta nos ta sali descansa for di dje y naturalmente bo perde un poco di libernan di Correcto, Angelique, correcto. hopi hopi danki Di pa nada. comparti esakinan. No lubida dia 22 di november den Cas di Cultura. Busca tur e informacion pasobra bo ta bay haña esaki. Nos ta bay den un pausa cortico pa nos bin cu epa nos ta cera di biaha. Ah, ok, nos ta cera di biaha. Angelique, hunto cu bo. Hopi great. Cu esaki nos ta desea bo un dushi djarason. Cuida curpa y nos ta topa bek den e siguiente programa. Bye bye.